minu nimi on Allar Veelma ja täna me vaatame tehteid harilike ja kümnendmurdudega. Alustame sellest, et teisendame mõned harilikud murrud kümnendmurruks ja uurime, millal on see üldse võimalik, et millal me saame lõpliku kümnendmurru ja millal tekib meil siis perioodiline kümnendmurd. Tähendab seda, et lõplikku tulemust me ei saa. Murd 4/5. Üldiselt juba seda on ilmselt ka teate peast, et kui 4 jagame 5, siis saame tulemuseks 0,8. Ja see ongi meil lõpptulemus. Teisena vaatame murdu 3/8. Ja üritame siis nüüd selle hariliku murru teisena 10 murruks. Jagame arvu 3 arvuga 8. Jagamise tulemus on meil 0,375, nii et kui meil on ülesandes harilik murd 3/8, siis me võime selle asendada 10 murruga 0,375. Järgmisena vaatame murdu 8/3 ja hakkame siis nüüd 8 jagama 3. Ja üsna pea me märkame, et kahjuks see jagamine meil üldse ei lõppegi kunagi. Nagu te nüüd tähele panete, tekib meil kogu aeg jääk 2. Ja me võime siin jagada üsna pikka aega, aga mitte midagi paremaks ei lähe. Meil tuleb kogu aeg vastusesse järjest juurde number 6 ja tähendab seda siis meie jaoks, et see jagamine annab meile siis tulemuseks perioodilise lõpmatu kümne murru, kuid mitte lõpliku. Ja seda me võime siis kirjutada niivisi, et 2 koma ja kirjutame perioodi ehk siis numbri 6 sulgudesse. Selliste ülesannete puhul on kõige olulisem meelde jätta, et me täpset väärtust ei tohi siin mitte kunagi ümardada. Ja ei me täpset väärtust ei tohi asendada mingisuguse ligikaudse väärtusega. Me ei tohi kirjutada, et see 8/3 on 2,6, mis oleks loomulikult juba topeltviga ja 8/3 ei ole ka 2,7. Sel juhul on tehtud siis ümardamine ka üles poole loomulikult ja kui on vaja täpne väärtus leida, siis me peamegi leidma täpse väärtuse ja mitte mingisugust ümardamist me ei tee. Viimasena vaatame murdu 5/32. 5 jagame 32. Kui te panete nüüd tähele, see teisendamine läheb meil päris pikaks. Ja
tekib veel küsimus , et kas see jagamine meil kunagi lõpebki . Aga tasub endale meelde jätta , et kui me jagame arvuga 2 või arvu 2 astmetega , siis see jagamine alati lõpeb . nii et kui murru nimetajas on arv 2, 4, 8, 16, 32 , siis loomulikult see jagamine mingil hetkel ka lõpeb ja olemegi jõudnud lõpuni ning saime tulemuseks , et 5/32 on siis 0,15625. nii et vaatame korra üle . 4/5 on 0,8, 3/8 on 0,375, 5/32 ülesanne , mida me just äsja tegime , annab ka meil lõpliku tulemuse ning 8/3 ei anna meile lõplikku kümnendmurdu vastuseks . vastuseks tuleb lõpmatu perioodiline kümnendmurd . teisendame nüüd kümnendmurru harilikuks murruks ehk siis teeme ülesande , mis on eelmise ülesande pöördülesanne . 0,8 on loomulikult siis 8/10, üks koht peale koma , näete , on ju arvus 0,8 . ja nüüd taandame , 8/10 saab taandada ja tulemuseks jääb 4/5. 1,3, üks koht on jällegi peale koma . me võime kirjutada siis 1/3 ja 3/10. loomulikult me võime algul kirjutada ka 13/10 . ja siis selle liigmurru teisendame siis segaarvuks . arvus 0,55 on kaks kohta peale koma , järelikult kõige madalam järk on 1/100 järk ja kirjutame siis murruna , hariliku murruna 55/100 ning seejärel taandame . 55/100 saab taandada loomulikult 5-ga . ja tulemuseks saame 11/20. Kaksteist koma kolm , üks koht on peale koma , me võime kirjutada , et see on 12/10 ja 3/10. aga soovi korral võime kirjutada ka 123/10 . ja siis teisendame selle arvu , mis on loomulikult nüüd liigmurd , siis jällegi segaarvuks . 0,06 , selles arvus on kaks kohta peale koma , järelikult kõige madalam järk on 1/100 järk , kirjutame siis 6/100 ja taandame . tulemuseks saame 3/50 ja see on ka meil lõpptulemus , sest edasi taandada ei ole kahjuks võimalik . ning viimane ülesanne , näete , kõige madalam järk on 1/1000 järk , kirjutame siis tulemuseks 3/1000. harilike murdude liitmine . kahe hariliku murru liitmisel me leiame ühise nimetaja , leiame laiendajad , korrutame siis lugeja laiendajaga ja saadud tulemused liidame . et reegel on praegu kirja pandud harilike murdude jaoks , aga me vaatame , kuidas saab liita siis harilikku murdu ja kümnendmurdu . ja liidame 0,8 ja 1/3 , teisendame 0,8 harilikuks murruks . me praegu kirjutame siia küll 8/10 , aga võiks ka peas kirjutada kohe 4/5 . et ka peast võib taanduda , nii et see ei ole keelatud . arvude 10 ja 3 korral tuleb siis ühiseks nimetajaks 30 , aga kui me taandame , võtame 4/5 ja 1/3 loomulikult , siis on ka sel juhul ühise nimetaja leidmine märksa lihtsam . 5 ja 3 puhul kõige väiksem arv , mis jagub nii 5 kui 3-ga , on 15 .
laiendajad on siis 3 ja 5. Neli korda 3, 12, 1 korda 5, 5. 12 ja 5 liidame. Ja saame tulemuseks 17 viieteistkümnendikku. Seda murdu ei ole võimalik enam taandada, kuid tegemist on liigmurruga. Ja eraldame nüüd välja siis täisosa, tuleb üks terve ja üle jääb 2 viieteistkümnendikku. Nii et lõppvastus selle ülesande puhul on siis üks terve ja 2 viieteistkümnendikku. Liidame arvud 4,5 ja 1,1 kolmandik. 4,5 võime asendada kohe 4 ühe kahendikuga, kui soovime. Või siis 4,5 kümnendikku. Ja 1,1 kolmandik jääb nii nagu on, sellepärast et mõnikord õnnestub mõlemad murrud teisendada 10 murdudeks, siis on muidugi liitmine lihtsam. Kõigepealt liitsime täisosad. Nüüd liidame murdosad kahe ja kolme puhul. Ühiseks nimetajaks on 6. Laiendajad on 3 ja 2. 3 korda 1 on 3. 1 korda 2 on 2. Liites 3 ja 2 saame 5. Ja tulemuseks on 5 tervet ja 5 kuuendikku. Liidame viiel ühele kolmandikule 2 viiendikku. Nüüd on selge, et täisosaks on 5. 1 kolmandik ja 2 viiendikku kokku liita ühiseks nimetajaks on 15. 15 jagame 3-ga 5 ja 15 jagame 5-ga 3. 5 ja 6 annavad kokku liites 11. Viiele kahele kolmandikule liidame 3,8. 5 2 kolmandikku jätame nii nagu on. Ja 3,8 teisendame harilikuks murruks. On siis 3 tervet ja 8 kümnendikku. Nii et täpsem oleks isegi öelda siis, et teisendame mitte harilikuks murruks, vaid segaaruks. Ja 80 saab taandada, aga seda me taandame siis hiljem. Liites täisosad 5 ja 3 saame 8. Ja jätsime taandamata küll praegu 5 või tähendab 3 ja 10. Ühine nimetaja on siis 30. 2 korda 10 on 20 ja 8 korda 3 24. Kakskümmend ja 24, kokku 44. Ja juba ilma taandamatagi on näha, et meil on tegemist liigmurruga. Kui me nüüd taandame kahega, saame 22 viieteistkümnendikku. Ja see tähendab seda, et meile tuleb täisosale üks terve juurde. Oli 8 tervet, tuleb 9. 9 tervet. 22 viieteistkümnendikust võtame nüüd ühe terve, ehk siis 15 viieteistkümnendikku ära. Ja alles jääb 9 tervet ja 7 viieteistkümnendikku.
seitsmele kahele kolmandikule liidame neli tervet ja üks viiendik. Täisosale liitmisel saame 11 tervet, liidame murdosad. Ühiseks nimetaks jällegi 15. 15 jagame 3-ga 5. 15 jagame 5-ga, laiendaks tuleb 3. 2 korda 5, 10. 1 korda 3, 3, kokku 13. Ja see ongi lõppvastus. Harilike murdude lahutamine on võrreldes liitmisega veidi keerulisem, aga eeskiri, mille järgi me seda teeme, on praktiliselt sama nagu liitmise puhul, ainult et loomulikult on siis murdude vahel miinusmärk ja ka murru lugejas tuleb seejärel siis viimane tehe teha siis liitmise tehte asemel lahutamise tehe. Lahutame arvus 2,7, 1 terve ja 1 ühe kolmandiku, ühe terve ühe kolmandiku. 2,7, see tema asemele kirjutame siis 2/7 ja 1/1 kolmandik. Täisosast lahutame täisosa, murdosast murdosa, aga enne tasub ikka vaadata, et kas murdosast on võimalik murdosa lahutada, vastasel juhul võib tekkida meil probleemid. Lahutasime kahest ühe, saime ühe, kolme ja kümne puhul ühine nimetaja 30, laiendaja 3 ja laiendaja 10. 21 lahutame 10. Loomulikult sellised lahutamised, liitmised me võime teha tegelikult peast, aga siin õppevideos on lihtsalt näidatud need tehted, et kuidas see arvutamine siis kirjalikult tegelikult käib. Aga mõned tehted võib rahulikult vahele jätta. Lahutame kaks harilikku murdu üksteisest. Viiest kuuendikus lahutame kaks kolmandikku. Ühiseks nimetajaks tuleb loomulikult 6. No kui soovite, võite võtta ka 18. Aga sel juhul lähevad lihtsalt arvud vahepeal suuremaks. Muud mitte midagi olulis keerulisemaks ei lähe. Ja viiest lahutame 4. Tulemuseks on 1 kuuendik. Ja see ongi selle tehte tulemus. Lahutame neljast kahest kolmandikust 1,33. 4 2 kolmandik on segaarv, 1,33 aga 10 murd. Ja 4 2 kolmandiku jätame täpselt nii nagu oli. 10 murru teisendame, aga harilikku murru kujule tuleb siis 1 terve ja 33 sajandikku. Kaks kolmandikku. No mõtlete peas, see on 0,666 ja segamine lõpegi ära. 0,33 on väiksem, nii et me saame ilma probleemideta lahendada. Neljast lahutasime 1, 3. Ühiseks nimetaks 300. Laiendaja 100. Laiendaja 3. 200 lahutame 99. Ja alles jääb 3 tervet ning 101 300, sest 299 lahutamisel saame tulemuseks 101.
kaheksast kahest kolmandikust lahutame kolm tervet ja viis kuuendikku. Ja nüüd on siis see moment kätte jõudnud, kus näete, täisosas saab küll täisosa lahutada, aga murdosast enam murdosa lahutada ei saa, kuna kaks kolmandikku on väiksem viies kuuendikust. Täpsemalt siin öelda, et saab lahutada küll, aga me ei tee selliseid tehteid, kus meil osa arvus tuleb siis negatiivne. Ja kirjutame selle arvu 8, 2 kolmandikku niiviisi ümber, et võtame siis 7, 2 kolmandikku ja pluss 1. No saate aru, et loomulikult kokku on see ikka 8, 2 kolmandikku. Ja lahutame 3, 5 kuuendikku, aga selle 3, 5 kuuendikku lahutame nii, et lahutame kõigepealt 3 ja siis lahutame 5 kuuendikku. Ühest lahutame 5 kuuendikku, selle tehte me loomulikult teeme peast. Tulemuseks on 1 kuuendik. Ja 7-st 2 kolmandikust lahutame 3. Tulemuseks saame siis 4 tervet ja 2 kolmandikku. Ja nüüd liidame siis 1 kuuendikku ja 4 2 kolmandikku. Terveid on 4. Ühiseks nimetajaks 6. Ja 1 ja 4 kokku annavad siis liitmisel 5, nii et 4 tervet 5 kuuendikku. Kui te nüüd küsite, et kas selline lahutamine on väga mõistlik, siis ma soovitan, julgen küll öelda, et ei ole, et saab teha ka teistmoodi väga jõhkra ja lihtsa võttega. Nimelt teisendame mõlemad segaarvud liigmurdudeks. Arvud lähevad kohati küll suuremaks, aga ütleme siis selle kohta niiviisi, et mis siis. Ja näete, kui teisendame mõlemad segaarvud liigmurdudeks, siis me saame ju teha tavalist murdude lahutamist harilike murdude lahutamise reegli järgi, ilma et me peaksime midagi siis laenama või midagi sarnast. Ühiseks nimetaks 6, laiendajad on siis 2 ja 1. Ja 52 lahutame 23. Ja lugejasse jääb nüüd meil siis 29. 29 kuuendikku, terveid on 4 tükki. 4 korda 6, 24. Ja murdosa 5 kuuendikku. Nüüd näete ise, et sõltumata sellest, kuidas arvutada, lõpptulemus on ikka sama. Ja nii see peabki olema, nii et teisiti ei saagi olla. Missugune lahendusvõte nüüd teile meeldib või meeldib hoopis mõni kolmas võte, see on nüüd on teie enda valida. Aga loomulikult tasub arvutusi teha nii, et see arvutamine oleks teie jaoks võimalikult lihtne. Et igasuguseid hämaraid kunstlikke võtteid ei ole mõtet eriti kasutada. Lahutame neljast ühest kolmandikust 2,5. Üks kolmandik hinnanguliselt 0,33. 0,5 on väiksem. Järelikult tekib meil jällegi nii öelda laenamise probleem. Ja selle välistamiseks me teeme kohe niiviisi, et 4 üks kolmandik teisendame 13 kolmandikuks ja 2,5 asemele kirjutame 25 kümnendikku. Praeguses olukorras kõige lihtsam võimalus. 30 me 3-ga laiendaks 10. 30 10-ga laiendaks 3. 130-st lahutame 75.
tulemuseks saame 55/30. Ja neid arve saab jagada viiega, tähendab murd taandub viiega. Üksteist kuuendikku, kahte tervet meil kokku ei tule, tuleb siis üks terve ja üle jääb meil siis veel viis kuuendikku. Harilike murdude korrutamine on tehetest murdudega loomulikult kõige lihtsam. Siin me peame korrutama lugejad ja nimetajad ning võimaluse korral siis tulevad tulemused taanduda. Aga ei saa öelda, et eksimise kohti nende arvutuste puhul ei oleks, nii et palun hästi olega siis jälgida neid näiteid siin. Korrutame 2/3 ja 3/7. Nüüd tasub tähele panna, et tehe, mida kiputakse hästi tihti tegema, on tegelikult võimatu tehe, nimelt kolmesid ei saa praegu hetkel taandada. Asi on selles, et esimeses murrus on kolm murru nimetajas ja teises murrus on lugejas ja murdude taandamine, ma tuletan meelde, on tehe ühe murruga ikka, nimelt murru lugeja ja nimetaja jagamine, näete. Kasutasime kõigepealt siis korrutamise reeglit, nüüd on kolm murru lugejas, murru nimetajas, tegemist on ühe murruga ja loomulikult nüüd saab taandada, vastus on 2/7. Sellise ime taandamise kohta, nagu siin algul näitasime, võib öelda niiviisi, et peast võib niimoodi loomulikult teha, aga kirjalikult mitte mingil juhul. Teine tehe 2,8 korrutame 3 ühe kahendikuga. 2,8 on 10 murd, 3 üks kahendik on ka võimalik 10 murruks teha 3,5. 28 kümnendikku kirjutame ja 3 üks kahendik asendame 7 kahendikuga. Ja kasutame jällegi korrutamise reeglit 28 korda 7 murru lugejas ja 10 korda 2 nimetajas. Ja loomulikult ei ole nüüd mõistlik hakata kohe lugejate nimetajat korrutama, vaid teeme ikka ära võimalikud taandamised, nii et need korrutamise tehtud on võimalikult lihtsad. 28 ja 10 saab taandada. 14 ja 5, aga sellega pole veel taandamine lõppenud, sest tegelikult saab veel taandada. Näete, kui ma nüüd kirjutan 14 korda 7 murru lugejasse ja 5 korda 2 murru nimetajasse, ja siis te märkate, et 14 ja 2 on võimalik ka taandada. Et me oleks võinud kohe taandada, aga üldiselt selliseid topelt taandamise ei soovita teha, sest kui te paperile kirjutate, siis te pärast ei saa enam ise ka aru, et mis arvud teil on siis tekkinud taandamise tulemusena ja mis on üldse siis kaduma läinud juba, nii et siis tekib palju segadust. Et parem on üks kord ümber kirjutada. 49 viiendikku, 9 korda 5, 45, üle jääb 4 ja 9 tervet ja 4 viiendik. Eli üks kahendik korrutame 3/5. Ka selle ülesande puhul on võimalik vabaneda harilikest murdudest ja teha korrutamisel ainult 10 murdudega. Aga see ilmselt on selline tegutsemine mõtetu, sellepärast, et sel juhul tegelikult ajas me kindlasti midagi ei võida.
üheksa kahendikku korrutame 3/5-ga. 9 × 3 on 27 ja 2 × 5 on 10. Me korrutasime, kuna oli näha, et taandada midagi võimalik ei ole. Ja 27/10 me võime kirjutada vastuseks 2/7 või võime kirjutada ka vastuseks 2,7. Nii et vastus sõltub nüüd sellest, kuidas me siis ise soovime seda esitada. Mõlemad loomulikult, mõlemad vastused on samaväärsed, nii et siin mingit sisulist erinevust ei ole. Kuuel ühel kolmandiku korrutame 2/2. Loodan, et kellelgi ei teki sellist sadistlikku mõtet, võiks täisosad korrutada ja siis murdosad ja saame kena vastuse, ainult et see vastus on kahjuks vale. Et ärge selliseid eksperimente hakkake tegema, aga proovida võite ju loomulikult ja siis võrrelda vastuseid. Nii et me tegime kohe ära teisenduse, 6/1 on siis 19/3, 2/2, 8/3. Ja need on juba siis kirjutatud ühise murujoone peale. Taandada midagi võimalik ei ole. 9 × 18 või vabandust 19 × 8 siis 152 ja 3 × 3 on 9. Tulemuseks saame 16/3, 9 × 16 on 144 ja 152 puudu jääb veel siis 8, nii et 16/3 ja 8/9. Korrutame arvud 2/1 ja 3/7. Loomulikult 2/1 tuleb ära teisendada siis liigmurruks 7/3 × 3/7. Peast on näha, et kolmed tegelikult hiljem taanduvad ja seitsmed ka hiljem taanduvad. Me võime kirjutada kohe vastuseks 1. Aga kui me tahame saatust ratsida, siis me korrutame 7 ja 3 omavahel ja nimetajas 3 ja 7 saame murru 21/20 ja lõpuks veendub ikka selles, et tulemuseks on 1. Murdude jagamisel me teeme niiviisi, et esimese murru jätame nii nagu on ja selle murru korrutame teise murru pöördarvuga, mis tähendab siis sisuliselt seda, et me teise murru puhul vahetame murru lugeja ja murru nimetaja asukoha. Jagamistehte puhul peab olema seepärast hästi ettevaatlik, et ei unusta seda pöördarvu leidmist. 4/5 jagame 2/3, tähendab seda, et me 4/5 korrutame 2/3 pöördarvuga, mis tähendab, et me korrutame 3/2. Ja nüüd teeme nii nagu korrutamise puhul, taandame, kui see võimalik on loomulikult 4/2 taandada. Tulemuseks on 6/5 liigmurd, teisendame siis segaarvuks. 1/1 või 1,2. Kuus 2/3 jagame arvuga 3/1. Siin teeme siis nüüd niiviisi, et mõlemad segaarvud teisendame liigmurdudeks. Kakskümmend kolmandikku
jagame 10/3. Ja see tähendab jällegi siis seda, et me peame 20/3 korrutama 30-ndikuga. Kolmed taanduvad ja 20 ning 10 saab ka taanduda. Alles jääb 2 ühendikku ehk lihtsalt 2 tervet. Vastuse 2 oleks võinud kohe kirjutada ja vahepeal see 2 ühendikku oleks võinud ka kirjutamata jätta. Jagame arvu 6/2 3-ga. 20/3. Jagame 3 ühendikuga. 3 tervet on 3 ühendikku. Ja 20/3 korrutame 1/3 ehk siis murru 3 ühendikku pöördväärtusega. Ja tulemuseks saame 20/9. Ehk siis 2 tervet ja 2 üheksandikku. Jagame arvu 3 6/3 ja 2/3. Kuna 3 on 3 ühendikku, siis nii ka kirjutame. Ja 6 tervet ja 2/3 on 20/3, nii et siis ka selle kirjutame. Ja jällegi esimese murru korrutame teise murru pöördväärtusega. Tänu sellele 3 läheb murru lugejasse ja 20 murru nimetajasse ning tulemuseks saame siis 9/20. Nüüd on hea võrrelda kolmanda ülesande tulemusega. 9/20, näete, ja kolmandas ülesandes saime vastuseks 20/9. Me jagasime seal 6/2 3-ga. Ja neljandas ülesandes jagasime 3 6/2. Näete, jagatav ja jagaja läksid nendes ülesandes vahetusse. Neli koma kaheksa jagame 4/4 ja 7-ndikuga. 4,8 kirjutamiseks on meil palju võimalusi, aga kirjutame kõige lihtsama praegu nendest 48/10 ja 32/7. Taandamist me ei teinud, aga selle taandamise võime juba teha siis peas 24/5. 7 kirjutame murru lugejasse ja 32 murru nimetajasse. Ja kui te nüüd hästi hoolega panete tähele, siis te näete, et tegelikult saab jälle taanduda. 24 ja 32 mõlemad arvud jaguvad loomulikult 8. Kolm korda 7, 21 ja 5 korda 4, 20. Liigmurd ja tulemuseks saame 1/3 ja 1/20. 1/20 teisendub väga lihtsal viisil ka 10 murruks. Et võime kirjutada siis vastuse 10 murru kujul 1,05. Ja viimane tehek.
3,8 jagame 2 1/3. 3,8 38 kümnendikku. Võite juba peast tegelikult taandada. 2 1/3 on 7/3. Jätame nüüd veidi ruumi, kuna meil on seal eelmise ülesande lahendus ees, siis me üle loomulikult ei kirjuta. Ja jätkame oma lahendust. Nii et need 3 punkti siin vahepeal ei tähenda mitte midagi muud, siis kui seda, et me lihtsalt jätkame lahendust teise koha peal. Ja nüüd teeme ära taandamise. 38, 10 saab taandada. 3 ja 7 ei õnnestu enam midagi lihtsamaks teha. Rohkem taandada pole võimalik. 5 korda 7 on 35 ja 19 korda 3 on 57. 57 35. Tegemist on liigmurruga. Üks terve tuleb meil ja kui me 57-st lahutame 35, saame 22. Murdude astendamine ja murdude juurimine. Tuletame nüüd meelde varem õpitud asjad, kuidas siis mingit murdu astendame ja kuidas juurime. Astendamise reegel ütleb meile seda, et kui me jagatist astendame, tuleb siis murru lugeja ja murru nimete võtta vastavasse astmesse ja tulemused jagada. Nii et 2/3 ruut on loomulikult siis 4/9. Näete, 2/3 ruut tähendab ju mida? Tähendab seda, et me 2/3 korrutame 2/3 ja saamegi tulemuseks 4/9. Tulemused on loomulikult samad. Kahe kolmandiku kuup. Kahe kuup on 8. Ja kolme kuup. Nii et kahe kuup tuleb jagada 3 kuubiga. Ja nagu juba sai öeldud, 2 kuup on 2 korda 2 korda 2 on 8, 3 kuup 3 korda 3 korda 3, 27. Ja me võime ka selle pikalt kirjutada 2/3 kuup. Ja kirjutame siis korrutamise tehte 2/3 korda 2/3 korda 2/3. Loomulikult selline korrutamine ei ole enam otstarbekas, kui astmenäitaja on piisavalt suur. Ma arvan, et 2/3 astmes 100 mitte keegi enam niiviisi kirjutama korrutusena ei hakka. Ja võtame 2/3 astmes 10. Arv 2 astmes 10 ja arv 3 astmes 10 on päris suured arvud juba. Ja me võime siin kasutada ka taskuarvutit. 2 astmes 10 annab meile tulemuseks 1024. Ja 3 astmes 10 me leiame samuti arvuti abil. Ei ole eriti mõistlik hakata seda enam käsitsi arvutama. Aga te võite oma taskuarvutiga loomulikult üle kontrollida, et kas te saate, et 3 astmes 10 on 59 049. Ja kirjaliku korrutamist me enam ei tee. Miinus 2/3 kuubis. Kuna astmenäitaja on 3, siis tähendab seda, et me peame miinus 2/3 korrutama
-2/3 ja selle tulemuse veel -2/3. Tänu sellele jääb meil miinusmärk alles ja tulemuseks on -8/27. Nii et 2/3 kuup ja -2/3 kuup on väliselt väga sarnased, aga te ju näete, et ühes vastuses on miinusmärk ja teises ei ole. -2/3 astmes 4 tähendab meil nüüd seda, et me peame murdu -2/3 korrutama iseendaga järjest siis 4 korda. 2 astmes 4 on 16, 3 astmes 4 on 81 ja kuna meil tuleb 4 murdu ja igas murus on miinusmärk, siis kokku on plussmärk. Nii et kui astmenäitaja on paarisarv, siis miinust ei jää, kui astmenäitaja on paaritarv, jääb miinus. Ruutjuure leidmine murrust. Võtame ruutjuure ja ruutjuure leidmise reegel ütleb meile seda, et murrust ruutjuure võtmisel võtame murru lugejast ja murru nimetajast ruutjuure eraldi. Ruutjuur 4 on 2 ja ruutjuur 9 on 3. Tulemuseks on 2/3. Kontrollida võime seda niiviisi, et võtame 2/3 ruutu ja tulemuseks saame kahtlemata 4/9. 0,01 ruutjuur. No, kui teate juba peast, loomulikult siis pole see ülesanne enam huvitav, aga kui ei tea, siis palun vaadake olega. Kirjutame 10 murru harilikuks murruks. Ruutjuur 1 on 1 ja ruutjuur 100 10 ja tulemuseks 0,1. 0,1 ruut on 0,01. Et juurimise tulemust saame asendamisega kontrollida. Võtame ruutjuure murrust 1 terve ja 11/25. Siin meil muud pääseteed ei ole, kui peame sega arvu teisendama liigmurruks 36/25, aga oma suureks rõõmuks me näeme nüüd kohe seda, et nii 36 kui ka 25 õnnestub veel võtta täpne ruutjuur ja tulemuseks saame 6/5 ehk siis 1/1/5 või siis 1,2. Ruutjuur 161/169, ruutjuur 121 on 11, ruutjuur 169 on 13 ja ongi tulemus meil käes. Selline soovitus kõigile, et väiksemate arvude puhul võiks ruutjuuri siis peast teada, aga loomulikult kui on võimalik leida, mitte alati pole see võimalik. Ja kohe näeme. Ruutjuur 5/9, ruutjuur 5 ja katud ruutjuur 9. Ja me ei tea ühtegi sellist arvu peast, mille ruut oleks 5. Küll aga teame sellist arvu, mille ruut on 9. Ja tulemuseks saamegi ruutjuur 5 ja katud 3. Ja ruutjuur 5 meil mitte kuidagi ratsionaalarvuna ei õnnestu kirjutada. Miks see nii on, sellest räägitakse hiljem juba siis 10. klassis. Täpselt vastupidine tehe näete siin võrreldes eelmisega ruutjuur 9 jagatud ruutjuur 5. Arvutused jäävad kõik samaks ruutjuur 9-st 3 ja ruutjuur 5-st on jällegi meie jaoks üsna halb arv. Me ei saa seda avaldust vastust ja seda avaldist lihtsamaks teha. Hiljem kunagi 10. klassis räägitakse, mida siis selliste murdudega ette võtta.